Tallinna Tervishoiu Kõrgkoolis saab kuni 27. oktoobrini kandideerida koolitusprojekti Õed tagasi tervishoidu. Registri järgi on Eestis 15 000 õde, kuid erialal töötavaid õdesi on vaid 9000 ringis, mis tähendab, et meil on potentsiaalselt palju inimesi, kes võiksid tagasi tervisevaldkonda tööle minna, kui töötingimused oleksid paremad. Meil on olemas tegelikult see ressurss, et on inimesi, kes on varasemalt õeks õppinud, aga nad ei tööta oma erialal, et saada siis ka neid tagasi erialale. Ja nüüd tõesti nende 8 aasta jooksul me oleme juba siis 145 inimest on selles projektis osalenud, et kindlasti üle 100 õe me oleme tagasi toonud. Koolitusel kaasajastatakse teadmisi ja sooritatakse praktika ning tasemeksam. Projekt on ellu kutsutud, et veidigi leevendada Eestis lokkavat õdede puudust, mis aastatega hullemaks on läinud. Olulist paranemist tänasele olukorrale ehk koormuse normaliseerumist tooks juba 1000 uue õe lisandumine. Õdede puuduse hindamiseks võime kokku lugeda täitmata ametikohad, mida ainuüksi Põhja-Eesti regionaalhaiglas on täna üle 100. Aga kui vaatame seda, et kui palju oleks mõistlik, et õdede arv ühe patsiendi kohta oleks, siis leiaks Harjumaal tööd ehk peaaegu 1000 õde. Õdede puuduse taga on pikaajaliselt riigi poolt tegemata otsused, et õdesid õppesse rohkem vastu võtta, kuid hetkel on veel olulisem nende õdede töölhoidmine, kes juba olemas on, kuna koormus kasvas COVID-i ajal drastiliselt ja pole siiani taastunud, mis tähendab, et paljud õed on valdkonda vahetanud. Kiita pole ka palk, mis on Tallinnas olenemata intensiivistuvast koormusest umbes 1500 eurot brutos. Normaalne oleks, kui ühel õel oleks 5-6 patsienti päevas nagu, teenindadas. Aga igapäevane elu näitavad, et meil on õel keskmiselt 10-12 patsienti ja pärast COVIDit ei ole enam üldsegi harv, et see number on ka 15 ja rohkem. Iga õe tagasitulek on väärtus oma ette. Seda enam, et valdkondi, kus tänapäeval õed arstide asemel tegutsevad, on lisandunud. Aasta alguses allkirjastati konsensusleppe aastateks 2022-2026, mis seab eesmärgiks suurendada õdede põhiõppesse vastuvõttu 700 üliõpilaseni aastas. Maailmas on õdede puuduse prognoos aastaks 2030 juba 9 miljonit. Käesoleva aastaga lõpeb Euroopa Sotsiaalfondi toetus raske ja sügava puudega lastele toe pakkumiseks. Rahaline koormus on alates 2023. aastast ainult kohalike omavalitsuste kanda. Järgmisel aastal peaks Tallinn eraldama tugiisiku teenuse jaoks ligi 3 miljonit eurot. Varasemalt tasus linn 2/3 ning kolmandik tuli Euroopa rahadest. Konkreetselt Tallinna linn, ma ei tea, kui palju on puudu teistel omavalitsustel, aga Tallinna linn peab praegusel olukorral, kus tegelikult me räägime kärpidest ja sellest, kui palju on kõik kallinenud, palju me peame kokku hoidma, meie peame leidma miljon eurot selleks, et tagada peredele, kus kasvab raske sügav puudega laps tugiisiku teenust samas mahus. Arusaadavalt ongi raske ja kindlasti on Tallinnal suured väljakutsed siin, et nemad kui kõige suurem haldusüksus meil, et neil kindlasti on suured väljakutsed, et seda teenuse jätkusuutlikkust tagada. Viimaste andmete kohaselt on pealinnas 1482 raske ja sügava puudega kuni 17-aastast last, kellest 348 vajavad regulaarselt tugiisiku abi. Lisanduvad ka lapsed, kellele ei ole veel tugiisikut leitud. Tallinnas pakub tugiisiku teenust linnaperekeskus. Lapsed, kes vajavad tugiisikut, on kõik väga erinevad. Et on tõesti suure hooldusvajadusega lapsi ja on ka neid, kes vajavad abi koolis lasteaias käimiseks, kellel on võib-olla käitumisprobleemid. Tugiisikud on pidevalt juurde vaja, et lastevajadus suureneb ja loomulikult, et ja see tugiisikute otsimine on meie igapäevane töö. Murekohaks ongi just ka sobilike isikute leidmine, mis omakorda toob ebameeldiva ooteaja. Keerulisematel juhtudel tuleb lühikese aja jooksul otsida mitu korda uusi ja veelgi sobilikumaid inimesi. See on raske leida tugiisikud ja kahjuks üheks põhjuseks on ka tunnihind. Me arvame küll, et kui riigil on võimalik leida Euroopa vahendeid, siis võib-olla tuleks vaadata oma prioriteete, et siin oma kohalikule omavalitsusele appi tulla.
Kuigi tugiisikud enam Euroopa Sotsiaalfondist raha ei saa, nõustab Sotsiaalkindlustusamet jätkuvalt omavalitsusi erivajadustega sealhulgas puudega lastele toe pakkumisel. Kes veel mäletab, siis siin Kalaranna kvartalis otse mere ääres südalinna vahetuse läheduses laius pikka aega enne kui üldse mida kehitama hakati üks trööstitu varemetes võserik. Kuid nüüd hakkab see piirkond täiesti uut ilmet võtma. Kui suvel avati Kalaranna promenaad lauge liivaranna ja supluskohaga, siis nüüd on valmis saanud ka kvartali kortermajad, mis ei paku ainult elamispindu, vaid loovad linnakeskkondaga uue avaliku ruumi. Siia nüüd tasapisi hakkabki kujunema Tallinna uus südalin, uus kesklinn, mereäärne linnasüda, mis et siia hoonete keskele tekib lisaks veel linnaväljak, esimesel korrusel äripinnad ja nii edasi. Täna veel läheb värskelt avatud äripindadel elu käima alles õhtupoolikul, kuid korteritest on nüüdseks viimnegi kui üks endale omaniku leidnud. Aga millistele potentsiaalsetele tühermaadele või võserikele on arendajad täna veel silma peale pannud, et need siis tulevikus samamoodi üles puntsida? Ma usun, et see sama Kopli poolsaar, et ikkagi siit edasi sinna tipu poole liikuda, on veel päris palju selliseid korrast ära suuremaid alasid. Aga noh, ma julgen ka öelda, et paljud neist on ka üles ostetud juba, eks ole. Varem või hiljem kogu Tallinna mereäär muutubki väga mõnusaks ja euroopalikuks kohaks. Esimesed arendused tulevadki siit edasi. Patarei arendus, Noblessneri arendus. Sealt edasi Paljassaare sadama piirkond asendub tulevikus aastakümnete pärast Eesti esimese kliimaneutraalse hundipealinnakuga. Vaadates mujale Tallinnas on palju kasutamata maad ka Haabersti linna osas. Seal plaanib Rokkalmaare keskus laieneda terviklikuks elu- ja ärikeskkonnaks uute kortermajade, büroohoonete ja avalike teenustega. Uute arendustega planeeritakse muidugi ka uuti infrastruktuuri. Parkimine korraldatakse valdavalt parkimismajadesse või maa alla. Tallinnas Pääsküla rabas käivad hooldustööd. Täpsemalt tänasest kuni nädal aega toimub loodusõpperadade sildade ning vaateplatvormide hooldus ja remont. Põhjuseks praegused pinnasteed on vajunud ning seoses kobraste paisutuste ja sügisvihmadega on kohati rajad üle ujutatud. Hommikul oli külm, ütleme, aga noh, nüüd on juba normaalne. Ei ole siin hullu midagi. Millal valmis saate nädala lõpuks? Tahaks loota. Mida te täpsemalt tegema peate? Mis te praegu teete siin? Tee üles tõstma ja ülejäänud teed, mis on mädand ja need ära vahetama. Ja mis on katkesed lauad. Kuidas see vesi siia sattus? Ma kuulsin, et koprad tegid jälle head tööd. Ei oska öelda. Ei kommenteeri. Lähema paari aasta jooksul on plaanis Pääsküla raba kaitseala külastustaristu tervikmahus uuendada. Pääsküla raba kaitsealal on ligi 4 kilomeetri ulatuses loodusõpperadasid, mitmed puidust sildu ja vaateplatvorme, mis on rajatud aastatel 2007-2009. Täna alanud tööde käigus vahetatakse välja pehkinud ja katkised puitsildade piirded ning laudteede katkised lauad. Samuti on plaanis eemaldada ja utiliseerida soostumist tutvustav vaateplatvorm, mis on ka amortiseerunud. Mehed töötavad VSE's, eks ega innas väljendub tegelikult selline lahendus nagu Soomes on suhteliselt paljudes kohtades kasutusel pantoonidega, et see laudtee hakkab siis veega koos tõusma tulevikus on plaanis rajada sinna. No meil infot, et varasemalt Eestis, kus seda kasutatud oleks, ei ole. Põhja-Tallinna noortekeskuses toimub 4. korda e-spordi turniir Git Good. Turniiri põhivõistlus toimub armastatud mängule Counter-Strike Go. Viieliikmelised võistkonnad proovivad omavahel kätt mitmel päeval. Oma võistlusele oleme valinud välja arvutimängud, mis nõuavad siis meeskonna mängu. Ehk siis meeskonnad võistlevad 5 liiget ühes meeskonnas ja mängude sisu on ka just strateegiline ja ka meeskonna oskuste näitamine. Me näeme siin võistluselt tohutud palju emotsioone, nii nagu tavalistes, mis tahes spordimängudes. Siin on elavaid hetki, kus nad võidavad, ka on kaotuse hetki. Git Good võistlustel saab osaleda vaid kohapeal Põhja-Tallinna noortekeskuses. Võistlusi saab jälgida otseülekandega Twitch-keskkonna kaudu. Mänge kantakse üle ka otse saali, kus neid saab mugavalt jälgida.
Päris paljud on jäänud ka samadeks tiimideks, et osad tiimid on täiesti ainult selle turniiri jaoks enda võistkonnad kokku pannud, et on leidud endale inimesed, kellega tahaksid mängida ja on harjutanud ja vaeva näinud, et tulla siia ja siis nagu professionaalselt proovida võistelda teiste vastu, aga üldjuhul ikkagi me näeme iga aasta mängijate nagu seda soovi, osaluse soovi kasvu. Võistlema tullakse nii vanade kamraadidega kui ka uuenenud meeskonnaga. Iga ühel on oma taktika. Ent peamine on ikka omavaheline suhtlus. Võitsime 4. koha eelmine aasta, aga lihtsalt tundsime nagu, et kaotasime absoluutselt kõike, sest 4. koht ei ole isegi nagu 3. või teine. Tänavu lähete nagu võitu püüma? Muidugi, muidugi. Täna on uus tiim, isegi uued strateegiad, et usume, et võidame. Täna mängitakse esimest eelvooru. Finaalmängu tulemused selguvad pühapäeval.